gyfeillion, croeso mawr iawn i chi gyd i'r oedfa y bore newydd hyfryd hwn. I ni'n ddiolchgar iawn i Dduw i fod e wedi rhoi heulwen i ni'r bore yma ar ôl y glaw a'r cymylau. Ac i ni yn dechrau'n oedfa nawr, mae 'na blant wedi dod i'r llwyfan. I ni am i'r eglwys heddiw i gyd fod ynghyd yn dathlu. Ac mae'r plant yn mynd i ganu emyn, a mae pawb ohonoch chi i ymateb yn y gytgan. Mae'r Iesu yn derbyn plant bychain o hyd. Hosanna i enw Gwaredwr y byd. Pan ddadorchuddir y ffenestr yn nes ymlaen yn y gwasanaeth, mi fydd Emyr Ann Griffiths, wele'n sefyll rhwng y myrtwydd, yn amlwg iawn iawn yng nghreadigaeth Mister Gareth Morgan. Ac fe gafodd Ann Griffiths y weledigaeth honno ym mhroffwydoliaeth Sechareia, a mi ddarllenai ryw dair adnod yn awr i chi gael gweld ble mae'r geiriau yn dod yn wreiddiol o. Dywedodd Sechareia, Neithiwr cefais weledigaeth, dyn yn marchogaeth ar geffyl coch, yr oedd yn sefyll rhwng y myrtwydd yn y pant. Ac o'i ôl yr oedd meirch cochion, brithion a gwynion. A gofynnais, Beth yw'r rhai hyn, Arglwydd? A dywedodd yr angel oedd yn siarad â mi, Dangosaf i ti beth ydynt. Yna dywedodd y gŵr oedd yn sefyll rhwng y myrtwydd, Dyma'r rhai anfonodd yr Arglwydd i dramwyo dros y ddaear. A dywedasant wrth angel yr Arglwydd, a oedd yn sefyll rhwng y myrtwydd, Yr ydym wedi bod dros y ddaear, ac y mae'r holl ddaear yn dawel ac yn heddychlon. O, na fyddai felly, gawn ni weddïo am ddaear dawel a heddychlon. Cydweddïwn. Atat ti yn awr, O Arglwydd, y deuwn ar ddechrau'r oedfa arbennig hon. Diolchwn i ti am ein crynhoi ni hyd yn gryno, bobl o bob oedran, ieuenctid a phlant, i gael dathlu gyda'n gilydd yr oruchafiaeth fawr yng Nghrist, a'r fuddugoliaeth ar fore cyntaf yr wythnos. A hefyd i ddiolch gyda'n gilydd am un a fu yn amlwg yn ein haddoliad ar hyd y blynyddoedd, drwy ei chyfraniad i'n hemynyddiaeth ac i'n bywyd ysbrydol fel cenedl. Diolchwn i ti yn awr, O Arglwydd, am y rhai a aeth o'n blaen ac sydd eto'n bresennol gyda ni. Caniatâ i ni heddiw adnabod cariad Iesu Grist fel y gwnaeth Ann, a'i weld yn deg a gwridog fel rhosyn Saron a lili'r dyffrynnoedd. Gwna ni, O Arglwydd, i gyd yn ddiolchgar. A bydded i bawb ohonom yn ein calonnau i ddywedyd yn ystod yr oedfa hon, Diolch byth, a chanmil diolch. Cynnal ni nawr â'n cân, a'n haddoliad, ac arwain ni â'th Ysbryd Sanctaidd, fel y gallom yn un ac oll gyflwyno ein calonnau i ti yn yr oedfa hon, a heddiw'r dydd, er gogoniant i Grist ein Harglwydd. Amen. Ac i ni'n cyd-ddarllen yn awr, mae y salm wedi printio yn trefn gwasanaeth, salm gyntaf. Gwyn ei fyd, y gŵr di-roddiad yng nghyfarch yr annuwiolion, ac ni saif ym mhorth pechaduriaid, ac nid eistedd yn eisteddfa y torwyr. Ond sydd er wrthys yng nghyfraith yr Arglwydd, ac yn myfyrio wrth ei gyfraith ef ddydd a nos. Ac efe gyda phren wedi ei blannu ar lan o goedwigoedd, a rownd ar hyd ei ffrwyth yn ei bryd, a'i ddadl ddiwra, a pha beth bynnag a wneir, fe a lwydda. Nid felly y bydd yr annuwiol, ond fel mân fis y bwrdd ar y gwynt ymaith. Am hynny yr annuwiolion ni safant yn y farn, na phechaduriaid yng nghynulleidfa y rhai cyfiawn. Canys yr Arglwydd a elwir ffordd y rhai cyfiawn, ond ffordd yr annuwiolion a ddifethir. Fe ganwn i'r pennill yn awr sydd yn dilyn. 1798. Rhyfeddaf at fawredd ei berson ef. Ni fum erioed mor ymwybodol o meidroldeb i ar y naill llaw ac o fawredd Crist ar y llall. Byddaf yn aml yn meddwl am wagle colledigaeth dyn fel gwastadeddau ymwysig hyd at linell fain y gorwel, nes cyfyd y Crist a phwyntio'r gagendor yno. Nid yw John y Figyn a minnau yn cyd-fynd ar y pwynt yma. Wyt ti'n ormod o gyfrinydd am, meddai, fod yn Galfin da. Mae John yn barhaus yn sôn am yr Ysbryd Glân, ond ni fedrais i ei amgyffred yn llawn eto. Er bod y syniad am berson Crist a Duw yn o gyfuwch yn fy meddwl. Bydd yn rhaid i mi feddwl yn ddwys i fedru sefydlu person yr Ysbryd Glân yn fy meddwl. Cefais weledigaeth newydd yn y bont, o Grist yn Dduw ac yn ddyn. Am iddo gymryd arno agwedd y gwas, medr gydymdeimlo â'n medroldeb ni, hwn ar iddyn ni foddhad y weithred o gadwedigaeth. Mor rhyfedd yw trefn y cadw. Mae pwys fy mhechod yn drwm arnaf, sef yr ymdeimlad hwn o meidroldeb. Daeth i mi linell heno, dyn yn Dduw, a Duw yn ddyn. Fe enir ambell linell fel saeth o'm profiad. Fe ddywed Ruth fod dylanwad mesurau'r hen garolau arnynt. Bydd yn rhaid ychwanegu at y llinell yna eto fel yr ychwanegir at fy mhrofiad. Mae mor anodd dal y profiadau hyn, fel y rhoddais linellau ynghyd i Ruth eu canu ar un o'r hen geinciau. Geiriau'r cyfrinydd sydd iddynt, meddai John y Bigyn, pethau fel ymddifyrru yn ei berson, treiddio i'r adnabyddiaeth, llechu'n dawel dan ei gysgod, addasrwydd i berson. O f'enaid, gwel addasrwydd y person rhyfedd hwn. Dy fywyd mentra arno, ac arno rhod y gwn. Mae'n ddyn i gydymdeimlo â'th holl wendidau i gyd. Mae'n Dduw i gario'r orsedd ar ddiafol cnawd a byd. O am gael ffydd, i edrych gyda'r angylion fri i drefn yr iachawdwriaeth. Dirgelwch ynddi sy. Dwy natur mewn un person yn anwahanol mwy. Mewn purdeb, heb gymysgu yn eu perffeithrwydd. A fe ganwn innau'r geiriau, maen nhw ar y dafle. Testament Newydd sydd yn portreadu mawredd ac addasrwydd y person. Gyntaf oll o'r bennod gyntaf yn yr Epistol at y Colosiaid. Gwaredodd ni o afael y tywyllwch, a'n trosglwyddo i deyrnas ei annwyl Fab. Yn yr hwn y mae ni brynedigaeth, sef maddeuant ein pechodau. Hwn yw delw'r Duw anweledig, cyntaf anedig yr holl greadigaeth. Oherwydd ynddo ef y crëwyd pob peth yn y nefoedd ac ar y ddaear, pethau gweledig a phethau anweledig, gorseddau, arglwyddiaethau, tywysogaethau ac awdurdodau. Trwyddo ef ac er ei fwyn ef y mae pob peth wedi ei greu. Yn wir, ef, y mae ef yn bod cyn pob peth, ac ynddo ef y mae pob peth yn cyd-sefyll. Ef yw pen y corff, sef yr eglwys. Ef yw'r dechrau, y cyntaf anedig o blith y meirw, i fod ei hun yn gyntaf ym mhob peth. A thair adnod yn y bedwaredd bennod ar ddeg o Lyfr y Datguddiad. Yr oeddent yn canu cân newydd ger bron yr orsedd, a cher bron y pedwar creadur byw a'r henuriaid. Ac ni allai neb ddysgu'r gân, ond y 144,000, y rhai oedd wedi eu prynu'n rhydd ar y ddaear. Bendithia Duw nawr y rhan yna o'r gwasanaeth bore yma. Fe ganwn ni emyn, rhaid i ni'r bore yma o bob bore ganu emynau Ann Griffiths. Ni ddichon byd a'i hoff deganau boddloni fy serchiadau nawr. Mae enillwyd a'i hangwyd yn nydd nerth fy Iesu mawr. Ef, nid rhai a'i lleihau'n llenwi, er mor ddiamgyffred yw. O am syllu ar ei berson, fel y mae fe'n ddyn a Duw. Arglwydd y bore hwn i'th gynteddau a diolch. Mae bob un ohonom ni nawr yn ddiolchgar. Ddiolchgar i ti am ein tadau a'n mamau, y rhai a'n cenhedlodd ni yn yr ysbryd. Diolchgar i ti, y Creawdwr mawr, roddodd i ni ddaear a natur. Pawb ohonom ni nawr yn nyddiau'r haf yn gweld gogoniant y greadigaeth. Ti, Arglwydd, yw creawdwr pob peth. Ac yn dy ras, trefnaist i ni waredigaeth drwy ein Harglwydd Iesu Grist. A diolchwn i ti fel y gwnaeth Ann am y cyfamod newydd. Bendigwn dy enw hefyd y dydd yma, am dy fod ti wedi'n cynnal a'n cadw ni, ac am ein bod ni wedi byw a symud a bod ynot ti, ac wedi agoshau droeon mewn bywyd at yr Arglwydd Iesu, yr hwn sydd yn orchfygwr angau a'r bedd. Canmolwn di am i lawer fel am weld ynddo yr holl bethau a ganfyddwn ni o ganu yr emynau ac o ddarllen y gair. Diolch i ti am bob gwrthgyferbyniad, rhoi awdur bywyd i farwolaeth, a chladdu'r atgyfodiad mawr. Heddiw'r dydd, deuwn ynghyd i gofio fod yr Iesu'n fyw, a fod y greadigaeth ynddo'n symud ac yn bod. Cyflwynwn i ti yn awr yr eglwys hon ar y dydd arbennig yma. Diolchwn i ti'n arbennig am y ddwy y byddwn ni yn cofio am eu gwasanaeth drwy ddadorchuddio ffenestr liw. Diolch i ti am yr un a oedd yn fam i'r ddau sydd yn cyflwyno'r ffenestr, un annwyl, heddychlon ei hysbryd, tangnefeddus ym mhob rhyw fodd. A diolch i ti am ei chyfeilles, un a oedd yn ffrind i ni gyd ac yn arbennig i blant yr eglwys hon. Diolchwn i ti am i'r eglwys hon weld yn dda ei chodi'n flaenor. Diolchwn i ti am ei chyfraniad hyd yn oed yn ystod blynyddoedd hir ei gwendid a'i llesgedd. Diolchwn i ti yn awr, O Arglwydd, am blant yr eglwys heddiw, a gofynnwn i ti ddefnyddio'r gwarnod hwn i ddwyn ar gof iddynt eu hetifeddiaeth a'n hetifeddiaeth ni gyd. Ni allwn lai heddiw na chofio hefyd am rai, ambell un yn ein plith ni'r bore yma sydd wedi bod mewn profedigaeth. Ry'n ni'n cofio am deuluoedd yr eglwys hon, a wybu yn ddiweddar yma mor greulon, mor galed yw afiechyd ac angau, ond rhoddwn ein ffydd a'n gobaith yn Iesu Grist, yr Alffa a'r Omega, gorchfygwr angau a'r bedd. Yn awr, Arglwydd, dro faddeuant i ni gyd. Diolch i ti am berson ac addasrwydd y person, yr Arglwydd Iesu, i'n dwyn i bawb i gymod â thi ac â'n gilydd. A gorfoleddwn yn awr yn ei groes, a ddiolch i ti iddo sefyll rhwng y myrtwy ac iddo garu hyd yr eithaf. Ac i'w farwolaeth ef fod yn destun cân i bara byth. Bendithion i ni nag oll, pob un sydd yma ar ymweliad. A dyro i'n cyfaill annwyl, a ddaeth yma i'n hanner, y nerth hwnnw yn awr, i'n hannerch ni, a'n hatgoffa ni fel mae e'n medru gwneud, o'n cyfoeth fel cenedl. Rhoi i ni yr argyhoeddiad hwnnw i ddal ein gafael yn y pethau. Yr oedd o iechyd yn y blynyddoedd sydd i ddod, ac fel y mae ei galon ef yn cynhesu at Gymru, bydded i'n calonnau ninnau hefyd gynhesu heddiw.